Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 13, a neu 16 pan 20 ciang. Ken a man takpi kong genin ah, sila in a topa sangin lianzaw lo hi. Sawltak in a sawlpa sangin a lianzaw kei hi. Note in tua nate thei-in na zuih uh leh thupha na ngah ding uh hi. Note khempeuh hong ci ka hi kei hi. Ka teelsa mite ka thei hi. Ahi zongin hih bang a pianna in ankuang ka umpihpa in a khe tawh kei hong pek hi, a cihna Lai Siangtho a tangtun nading ahi hi. Hih thu a piang ciangin tua pa ka hih lam na theih nadingun a pian ma-in note tungah tu-in kong genkhol hi. Ken a man takpi kong genin ah, ka sawl mi khatpeuh a sang peuhmah kei hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah kei hong sawlpa a sang ahi hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.